Amoyo ti kumala ang obra kita tampa dito yung barangay ket amuyon ni Doming Ambrosio. Tay kunak kita sursursura kita aldaw pangasio pungat kabarangayak dakay kadi iti pagrubuatan mi. Dakay kadi iti mangtedray-ray iti dito yung grupo. Ket kaasi ni Apo Dios dagiti sungbatyo ket isem ken ragsak ket paragsakan ti numutoy biyang tekan nyo man iti importansya ti anak ken kabsat yo. Tano malagip yo iti tutang San Juan sinapuyot yo ken tinapayo yo dito numutoy biyang. Kung nakidi kada kayo ikandak iti gundaway nga agserbi kada kayo po ang kabarangaya. Tangamin iti gapuna inikandak iti gundaway nagserbi kada kayo nga kas kagawad ken kas KB chairman. Ngam iti pumangalak iti politika kayat ni Doming Ambrosio ti agkapitan iti. Ngam kuna ni Tata Dincio Barok agkonsyal kanton iti ili. Dedi nga darupdap ka narapap kagapsat kaslahaan nga pumayso. Tanoy kayo kitaan iti panagbiag ni Doming Ambrosio aglalo iti politika haan nga mabalinag konsyahal kan saan nga mabalinag bukal. Tangamin iti kapuna ammo digiti kabaranggayan mi nga titatang ko agpampanday ti buneng tinalang ko plain housewife. Ket din tayo kitaan kagabsat ket kasanungata nga agkonsyahal wala bukal ni Doming Ambrosio. Babaen siguro iti nayurik iti dakulap ni Doming Ambrosio iti masakbayan na iti politika ken nakem ti Apo amang nakabalin ken babaen iti tulong yo Apo nga kakailyak iti ili nga San Nicolas. Ketambok ken paggamukunay nga iti dito nga gundaway Apo nga kabaranggayak ken kakailyak. Daytoy tinabayag ngor urayen tayon kakabsat. Bayat iti 20 at may isa nga tawen nga panagserserbik iti ili kang ti probinsya. Jak kuma inarapap, jak kuma dinarapdep nga agdamat mapataod ken mapatanor iti barangay ten San Paulo nga sumaruno nga mayor iti ili nga San Nicolas. Ket kada kayo po nga kabarangaya apaunay ket din nga saning itirik na noan niya iti kababalin nga namatangan nyo noan niya iti kababalin nga daken ni Doming ket ammoyong met ken mariknayo nga noan niya iti adda kanyak ket addamot kada kayo inggana nga adda kabalak. Namamok nga dalata digitay tao nga saan nga umanamong iti prinsipyo ni Doming Ambrosio. Ngem kadagiti wano kadagiti nga tao nga tiyempo kang panawon Apo nga kabaranggayak nga haan nga umanamong iti kalikagom ni Doming Ambrosio nga agbalin nga ama iti deti nga ili. Pangasyo kadi taluktan nyo di kita puspuso. Pangasyo kadi tekan nyo iti importansya. Halaan nga tinumutoy biyang timay daydayaw. Halaan nga ni Doming Ambrosio timay daydayaw. No digat di damaganda no tagay no ni Doming Ambrosio ni isang papagasata na mayor barangay 10 no kunada taga Barrio Jesak mat kulam apo nga kabarangaya. Adtuyak nga umay agonoy, adtuyak nga umay makipagpakaasi sa tunggal may sa kada kayo. Tabaliwan nyo kad deta panunod nyo hang kadi nga kumontra deta riknayo sumuporta kay kadi ket sa puyutan da kami sa puyutan nyo deto'y namutubyan. Saan ako nagbalikas kadigiti batbatuda haan ako nagsao kakabsat may panggap kadigitay sarsarita deto'y tao nga tila da ngay bagpagana taamoyon kat nakita yon
no anya iti sungbat tinumutibiyang dagiti daduma nga ibagbagana kat saan nga agpaiso ngam ti agpaiso di pa nagpermak ti ordinansa kakabsat tadi na ngamin us-usto nga istoryaan ti napasama iso nga da kayo nga kabaranggayak dagiti umanamong kaditi bagbagana kahit kulang inayong kulang dito yapo ti bagana nga awang kano pratapur mami awang kano iti kalikagom mi mangperperdi kami kano ti tao nga mamuyo kakabsat kas na masair tirik natin umuti biyang tangamin iti gapuna dagiti mapaspasamak nga may matangan tayo nalipatan datay ngamin aklunan da kumanta ti amuda bukbukudan dan ti agserbi kakabsat ti amuda isudalayan ti mabalin nga agserbi iti ili nga sa Nicolas tagibasidan da tayo apo amoyo kakabsat jak kuman itukit deto itatikunat agapilarak tulang jay barangay min nga mamoyo kakabsat adadagitay nga minadati Facebook kabaranggayan tayo payapo amoyo masair tiriknat adda mangibagbaga nga ti aglaban na mayor nakigam ka lang nga rudon iti balitok so katampelang ti gambang nga balitok kaslalang isudat us-usto nga balitok no dito yung 20 kat may nga tanong ko nga agserserbi padasan daman ti agkandidato abukal no mga bakda kakabsat katamoyo ibagada nga gambang to inumutibiyang ana ti gambang ka di apo peke nga balitok tay suda kanot us-usto nga balitok agdadtoy ni apo Kapitan Paul Hernando agkinkilatis ti balitok tagdapon siyap na kakabsat dinamag ko no anak kilatis ko kanapo Paul Hernando hangka di nga 24 carats kunak 48 carats gold ka kunan apay nga 48 carats gold kunak kunan ni apo Paul Hernando nakitak no kasano ti panlakigayem mo nakitak no kasano panagserbin deto'y 20 ket mesa nga taon na panagserbin no saan nga napintas iti kababalin mo no saan nga napintas ti aramid mo handa ka nga butusan nga bukal handa ka nga butusan nga konsehal ken mapukaw iti talet iti Marcos family ken kakunana iso nga 48 carats gold ka kunan ni apo Paul Hernando nangagtete pa nagsarita ni apo Gobernador Matthew pinili mini Doming Ambrosio iti Marcos family tapno iti kasta addan tupay ken adu nga panagduras ti ili nga sa Nicolas isudat nang ibaga kakabsat isada iyang angaw nga ti kanunagan ko Domingo Marcos Ambrosio amoy kakabsat tay kunak ti kanupay aglaban nga mayor Dr. ken Albulario sa anak met nga ro doktor isodat doktor siya kanu ti Albulario angam oray no Albulario ak ti imatangda no siya ti makaagas detay sakit ken rikna dagiti pada nga marigrigat tanangato dalauna yen kakabsat nangato dan ditay magaw atida tati amuda isudalain ti mabalin nga agserbi isudalain iti magipakita iti pagsayatan iti ili no isudaman ti mga baken tandaan nyo dito yapo no isudaman ti mga baken kat katawaan datayon to awan tulatat ayuda nga umay kadatayo iti ili nga sa Nicolas dito agsasao nga gadwa dito ko mga ministro agsao ni mayor tahaan nga mapan mang patakder tay sinampader dito mga ministro agsao kakabsat o tati ko na hanak nga may mang perperdik dito iso nga inayabak ni Castrit iso tumay agsarita umay iso tumay agsungbat kung kuna na kakabsat hanak mat nga mang perperdikot realidad ti bagbagak kada kayo haan nga gapo tanidubing ang brosyo katammo na taksao ngam realidad kakabsat ibagada 27 milyon iti nagastos ti munisipyo nga naitulong iti COVID
sa plus 3 million, 30 million, kunadagat ang salud-sudak ti barbarangay po. Kunat kadakwada, adu kadi iti ayuda ngayon may kada kayo. Awan, kunada. Adda, kunakmet, kaapadakmet, awan, kunada. Nang adda, 5 pesos, kan 25 kilos nga bagas. Di yun naramanan. Magkita yung agad sa nga, di ba, paipalpatangsit na nga 27 million kada 3 million ti na itulong na gagabsat. Kuna na ba ay? Anak ko ma, iti ubray ti mayor, mapanagibumbunong ti alcohol kada face mask, sa papicture ko na dahil. Ni kami dumi nga po, iti kasagsagan ti COVID, kitamok nga isot masapol ti frontliners, ti sumatlat ka bailak nga ibunong. Dete alcohol kan face mask di ngamin ko madreseni. Ket kuna dete agsasa ohang kanong ubrat mayor. Ti mapangagibunong ana tsubrana. Imbay kanu nagagas kada tayo. Nakita yo may nagagas. Saan? Ana isut nagakar. May hanasat ng ibaga, bagay-baga ng tumalan na sakti ng ibaga deta. Isumaro di baga na may nagdukduktor. Kat apaw na yun, kunat. Deto'y ngay bagbaga nga. Dapaya po, deto'y tagda nga lugan. Nga gasolina, deto'y isukano ti priority project na siguro. Ta isukano iti imuna nga mayor nga nangited iti lugan nga branyo. Kat nabayag ko man agad 18 years yan, hindi ko madamo da agad nangited da kumay din, di kami. Sa daman sukatanan mo talaga nga ti natarnaw nga kalikagom da, ti napudno nga pa nagserbi da kakabsat no digat di. Ala narigat siya sa apo. Ngam, ti kayat ko ngay danon kada kayo. Aramidan to amin na kabalan nga adda pagbaliwan nga napimpintas pa iti ili nga San Nicolas. Nangag tayo po no presidente ni Apo Bongbong Marcos, no vice-presidente ni Apo Sara, congressman ni Apo Angelo Marcos Barba, governor ni Apo Macho, vice governor ni Ma'am Cecil Araneta Marcos, senador pa lang ni Ma'am Amy Marcos. Nakita tayo, sabsabukan tayo ti ado nga proyekto, ado nga pagsayatan, itiili tayo nga San Nicolas. Ibagada pa yung kakabsat, nga mapanto mga opisinaan ni Duming Ambrosio at Tiandaan, taagdawat to, iti karne kadanateng kung kunana dito nga tao kakabsat. Ape husgaran na, ape nga tagtagibasidan na, uno, pabasulan na kong kadyak ay nagtugaw. Baka dito yung tao kakabsat, isot at daw-dawat iti karne kadanatan iti iso na ti konsehal. Di nga minayapo, apay muna nga ibaga, no dikat aramid na. Amoyo jak kumakahit ngagsungbatin ta. Nonsense, di ka bagbaga na apo. Haan nga us-usto, di ka bagbaga na. Oon kakabsat. Katamoy at dapat bagbagana at dito yapo na ikamang ti Barrios dito ko madrek nga kabsat de dinatay iti COVID nga taga nagribkan. Ore sa ludsudon nyo aksansaning itiriknada ingana itatagda da sa ludsud da kanyak. Apo Bukal nga kandidato nga mayor inton mga bakkahan tungatan nga maiyakar. Dete kapsat mi nga natay ti COVID ije pagbasuraan. Amman iyakar tayo mangkita tayo napimpintas nga pagyaranda. Nga mi bagbagada nga haan nga parket pagbasuraan din dyan. Kitain nyo po Ini 2020 March 15 nag-lockdown iti iili nga San Nicolas kanti probinsya nga Ilocos Norte. Addo iti di makarwar, adda naka-face mask, naka-face shield, head of department, may salang iti pamilya, iti makarwar mapanaggatang, di kita frontliners at mabaon na mapanaggatang ti agas. Iti March 21,
2021 adda natay iti COVID. Damo nga matay iti COVID. Diretsuda ijay engineered sanitary landfill. Ano jay engineered sanitary landfill? Pagbasuraan. Ingkalida ijay. Katagit ibit ti pamilya, agsangsangit iti pamilya, tangamin iti gapuna, pagbasura amet. Adatuya po na Apo Joey, amuna kinabera na dijay. Katamoyo, iti May 2021 nang ipasa, iti ordinansa, iti kokonsehal, pakiramanan, Apo Konsehal Eric Ruiz na Apo para Vice Mayor tayo Mike Hernando. Kat ko na DJ tao nga agsasao, apay nga didag reklamo iti, yes, kunada. Kita mo yung kakabsat di dabay kayat, tatimulong digiti nga konsehal. Mababas da iti kakabsat di ngamin. Bombo radyo, amin nga social media, at dabasol da. Aminin da namin nga nagliway damutten. Aminin da namin nga damot basuldan. Deto'y kabayag da nga agserserben na banlogdan. Aginanada kumamutten taitagdan. Kenedoming Ambrosio tapapintasin tayo pa'y paprogreswan tayo pa'y tiili nga San Nicolas. Di kami kakabsat no Presidente na Bongbong. Posible nga paayon na tayo kat dati tigagayim da. Una, request tayo, may we respectfully, we will pass a resolution addressed to the Malacanang, His Excellency Ferdinand Bongbong Marcos, to give funds for the municipality of San Nicolas for the more development. Amoyo gagabsat, amok kan pagamukunay, nga handa tayo baybayan iti Marcos family. Senator, Gobernador, Congressman, Vice Governor, kan Presidente kakabsat. Namnamaon nyo, dakkel ti pagbaliwan, ti ili nga San Nicolas. Di Jelugan, nga ginatang da ulita ka po, sublyak. Jelugan na ginatang da priority project da kano, tanapintas. May tulong ti barangay. Hangko nga kwestiyonaran. Ngam no kasagsagan de COVID. Kasagsagan de COVID di agibulong da Apo. Kat kunayo mat ngawan inintad da kada kayo ngayoda nga may papilit ko ngadda. Kat awan kunayo mat di ko mga rod di jepelat inusarda. Tapno ni tekas tagat matulungan da tayo kakabsat. Anang nga tangarod iti inuobrana ngam kunana mat napangkano nagdoktor. Agpaiso Apo nakita yung barbarangay yung may nagdoktor. Saan kunayo matmanan ket ngaret kakabsat kunani Apo Konsehal John Dadis no da kami ti mapagasatan no ni Doming Ambrosio ti mapagasatan umay kay to pasyaran umay kunto damagan no anya dagiti proyekto no anya dagiti adupay pagsayatan nga angat wano pang pangato iti panagbiag iti saktong galmay sa kadatayo masapol nga amuon minto kakabsat no anat kayatyo tangamin adda ammoyo nga jakam mo addamot ammomi nga diyo ammo ngam digito'y kakabsat adda ammoda nga dumiam mo na ipakat da amin nga ammodan ulit-ulitan dalaan kat no nangabak damanan kat katawaan da tayo kakabsat apay awang gayam kunanan to dahil latar aramidin tayo dahil latar papintas kung kunada ngarot kakabsat Apo nga kakabarangayam mi iti barangay 10 Apo nga dahi diti na panlayag nga lugar intay ka di agkikibin intay ka di agkaykaysa tapno iti kastagat magunod tayo iti kalikabong tayo tay kunak Apo nga kabarangayak hala nga dayaw ni Doming deto'y intayo sa grapen kakabsat dayaw tayo amin iti barangay 10 agarbisang ito nga rin kakabsat Apo nga ito nga kakabarangay at kakiliyak tiili nga San Nicolas tay kunak sa tunggal may sagada kayo
tanga miniti ka po ay istorya at paya po di napasamak di baryo no di amo di kiti ka barangaya di baryo no napang kami nagkumpanya po at may nga bagkatagong unget kunana talo kay dito kung kunana ngami di makita na ay si kamat gayam duming uwan ma'am siya te kandidato ang mayor amam mo ka anak ko ngam di na kamamo apay ma'am natulungan na kidi kunana ay jak malagi pon ma'am ket kunana adda nga minimay ag survey damaganda sinot buto sa kamayor ni Doming Ambrosio kunak ti kunana DJ kanag survey ay ni Maymay apay nga Maymay kuna jay bakit kanag Maymay sat matana kunana kano sino kadi iti mayat nga naiyanak nga Maymay sa iti matana kakabsat sino kadi iti mayanak nga dasagubanit iti bagina amoyo kakabsat kuna ni apo man nakabalin imparswa kayo nga kaing ingas ko ket no uyawan nak kasla uyaw meten ni apo nga namarswa isungarod nga uray may sa iti matak no siyak iti makakita kan makarikna iti kalikagom kan kasapulan nyo ti ilang sa Nicolas uray may sa iti matati na notibyan no siyak ti makaited iti pagsayatan uray dua iti matada no di damarikna kan makita iti pagsayatan aglumlumeng da kakabsat ket ngarod apo nga iyatek nga kabarangaya ken kakailyak da kayo iti pangisanggiram mi iti riknami da kayo iti pangtedam mi iti anyama nga kalikagom mi ket da kayo iti agbalin nga sarukod mi rangtay mi nga dumanon iti papanam mi tadi kam makadanon ti papanam mi no di da kami tulungan di da kami kan ken badangan iti papanan iti anyaman nga kayat tayo nga pagbalinan iti ili nga sa Nicolas ngarod kakabsat apo nga da iti dayto na panayaga lugar tay kunak umayat ka di agunnoy sa tunggal may sa kada kayo tamoyo kakabsat iti nagrib ka nakasabatak iti may sangubing dinamag ko numanot tawon na 18 sir kuna naagbutos kan balasang ko kuna 1 sir sinot butosam nga mayor ni Doming Ambrosio sir apay nga butosam ni Doming Ambrosio nasayaat nga tao kuna dananang ko ken tatang ko kunana di ka mo ni Doming Ambrosio saan sir siyak di jay balasang ko kuna agisem di jay ubing gapo siguro tati amuna ket lagwap siguro no kuwang saan ko na ngamura no kastagabsat at dagayam sang kabasit nga ayat at dagayam sang kabasit nga talugading nga naibatik iti kakailyak ti ili nga sa Nicolas ket kadi kada kayo po nga kakabaranggayak iti barangay 10 San Paulo da kayo kadi nga nang dungdung mo nang patanor kada tinumutibyan hang kadi nga da kayo ti mangketel iti mulayo ken intukityo nga sinibsibugan nyo ti nabayag nga panawon kadi kada kayo nga kabaranggayak nga inlak na ikan iti importansya da kay kadi iti kaduak nga mangibunan nag iti anyaman nga kalikagom ni Doming Ambrosio dagiti kakabagyak kukumpadrek kukumadrek anak kut kasar anak kut bunyag apo nga kakailyak nga natulungan tinumutibyan dakay kadi apo iti kadwak ken kakibin ko nga mangipatungpal kadigiti kalikagom mi kalikagom ko nga mapan ijay ili uno balay iti ili kakabsat tatinto aramidan tinumutibyan awantot pilpilyak nga sumrek ta munisipyo apo nabaknang man uno na kurapay hanak to nga glisi kakabsat tanga miniti kapuna no didakan sa kayat nga sanggun didak kayat sanggun apo isungarod apo nga kabaranggayak iti barangay 10 ket no kadimet adda dagiti jak na pagustuhan no kadimet adda dagiti jak na tulungan dumawatak kaditi pamakawan
dumawat at kadi iti dispensar sa tunggal may sa kada kayo taamoyong at kakapsat iti resources ni Doming Ambrosio kat saan nga dakkel ngem no ikandakpay iti tsansa kang gundaway umabrotak to kakapsat tapang nga asiyo tulungan da kami ket nga rod apo te kunak agtuyak nga umay agserbi kada kayo ket kuna ni Apo Congressman Angelo Marcos Barba awam pulos may bati amin agbalegi kunamat ni Bukal Doming Ambrosio nga kandidato nga para mayor itiili tayo nga San Nicolas dagiti tattao iti rumbeng ngayaten iti naputno te isuda iti bagi biag ken kararwa iti gobyerno dagaya po nga kakailakan kakabaranggayak iti rason no apay nga agserbi kami no apay nga da kami iti puder nga agserbi kakabsat tapno iti kastagat da kami iti usarenyo nga tumulong mangted pagsayatan iti ili tayo nga San Nicolas ket nga rod imaldityo kat kita puso ken reknayo tapnon diyo malipatan ni Doming Ambrosio inton May 9 iti detoy nga taon batlaeng intay kadi agkikibin kanag kay kaysa ket kunak kada kayo sa puso ko'y iingatan ko kayo hanggang sa dulo ng walang hanggan Diyos unay tiyagngina na imbag nga rabi tayamin kakabsat